Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Jamaah safari yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, syukur alhamdulillah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana pada petang hari ini Allah masih menurunkan rahmat dan berkahnya kepada kita semua dan melimpahkan begitu banyak nikmat kepada kita yang tak kalah pentingnya berupa nikmat umur atau nikmat usia, nikmat kesehatan, dan yang terbesar adalah nikmat iman. Semua itu adalah merupakan nikmat yang cukup besar yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang patut kita selalu membuktikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan jalan bersyukur kepada sukkuru. Tapi iyaro sukkuru'e de'na sukku iyannarekko itappu bawammi. Yakkeppaha iyaro sukkuru'e musti ipaddupa. Natanranna to sukkuru'e, aga narasakang ri watakkalena seddi pammase, pasti napakkeguna madecengngi, iyannarekko nasukkuruki memangngi iyetu seddie pammase. Iyannarekko engkaki sukkuruki pammase umuru'e nawerekki Puang Allahu Ta'ala, berarti seddi tanra, iyannarekko tasukkuruki mui umuru nawerekki Puang Allahu Ta'ala, pasti tapakkeguna madecengngi iyetu umurutta ri tujunna anu napurue Puang Allahu Ta'ala. Iyare'ga ri tujunna iya napuriwe to engkae mpewerekki iro pammase. Iyannarekko isukkurukiwi adisingeng engkae nawerekki Puang Allahu Ta'ala, nasaba iya jeppu makkeda ero adisingengngi Puang Allahu Ta'ala mpewerekki, berarti pasti tapakkeguna madecengngi iyetu adisingetta ri laleng patujue nennia napurio Puang Allahu Ta'ala. Iyannarekko tasukkurukiwi makkeda nawerekki Puang Allahu Ta'ala teppe, pasti tapakkeguna madecengngi iyetu atturutta ri parentana Puang Allahu Ta'ala untuk lolongengngi pammasena Puang Allahu Ta'ala. Sining umma selleng malebbi engke hadir, salawat nennia pappassalama ri ale malebbi'na Nabikku Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi engkae mancaji suro ri lebbo'na iye lino sebagai Nabi rahmatan lil alamin. Tiwi pammase, tiwi apatiroang iya sipato'e yakkacueri salompena, yannarekko melo'ki lolongeng asalamakengnge ri ono alino, makkotoparo asalamakengnge ri ono ahera matti, insyaallah. Sining umma selleng malebbi engke hadir. Malam ini merupakan malam yang penuh berkah. Nasaba sipulu-puluki ri lalenna iye onrongnge masigi'e, apalagi ini adalah wadah-wadah pendidikan. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban wala takun khamisan fatakhlik." Kun aliman, ancajiko tau acca. Ancajiko tau panrita. Secara umum makkedaki tau acca. Alim itu artinya to macca, mega paddissengenna, mega nisseng. Au muta'alliman, yannarekko de'pa mulle mancaji tau acca, nasaba de'pa natau namega iya jeppui yisseng. Yang kedua, alternatifnya naseng Nabitta, au muta'alliman, agguruko. Tentu engka manekki ilalenna iye onrongnge, baik itu jamaah safari, begitu pula dengan santri dan santriwati yang ada di sini. Kita berada di sini karena kita merasa bahwa kita ini perlu belajar. Itu yang paling pokok. Ya. Kita merasa bahwa kita ini perlu belajar. Mega mompa wedding yaggurui. Mega mompa wedding yisseng. Berarti yisseng mopa aleta makkeda engka maega musti wejeppui, yarega musti wisseng. Kemudian alternatif yang ketiga nawerekki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au mustami'an. Yako de' mulle mancaji anak gurue, de' mulle massikolae, de' mulle maggurue, accoli-coli bawanno. Arengkalingano. Engkalingai tau mappaggurue, engkalingai tau maggurue. Pasti engka tololongeng. Alternatif yang keempat, au muhibban, appojiko. De' mulle mancaji guru, de' mulle mappaggurue, atau ga de'pa missengi mappaggurue, agguruko. Yako de' musseng, de' mullepa maggurue, arengkalingako. Engkalingai tau mappaggurue, engkalingai tau maggurue. Yannarekko de' mulle iyawe, appojino. Pojiwi tau mappaggurue, poji tau maggurue, poji tau napojie marengkalinga tau magguru sibawa tau mappagguru. Wala takun khamisan fatahlik. Ada pengecualian, kata Nabi. Wala takun khamisan, aja lalo mancaji tau nomor lima. Fatahlik, namubinasa. De'tona nama macca, gangkanna mappagguru, de'tona melo magguru. Kemudian matellunna, de'tona poji marengkalingae. Yang keempat, de'tona poji to mappaggurue. De'tona poji to maggurue. De'tona poji to marengkalingae. Iyana nomor lima, fatahlik. Artinya, de' siseng gaga pole ri iye eppa'e nauttamai. Iyena tauwe binasa naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyena tauwe masolang naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De' gaga nisseng, de' gaga najeppui, tapi de'na melo magguru. Padahal kita sebagai seorang hamba Allah, aga naseng Nabitta, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Inna akramakum indallahi atqakum." Inna akramakum, majeppunna kaminang malebbi'e ri pallawangemmu tu mennang, atqakum, tau kaminang mateppe'e. Orang yang paling bertakwa, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang paling mulia, yang terbaik di antara kita adalah orang yang paling bertakwa. Bagaimana kita bisa menduduki kedudukan orang-orang yang bertakwa kalau kita tidak memahami yang namanya hakikat takwa itu? De' nisseng, de' nayajeppui aga riaseng takwa. De' to melo maggurui, de' to melo missengi. Gangkanna, namo pakkasiwiatta situju-tuju batomi. Mega sa tau massempajang, massempajang ko tomiro. De'gaga peningkatan pole ri pakkasiwianna. Mage na de'gaga peningkatan pole ri pakkasiwianna, nasaba de'to namelo tambai paddissengenna pekko carana. Na iyaro pakkasiwiakku pede madeceng, pede makessing, pede makanja. De'gaga akkuraga. Pekko carana napede makanja iyaro pakkasiwianna. Padahal yisseng nennia ijeppui, Aga naseng Puang Allahu Ta'ala ri lalenna akorang malebbi'e? Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jadi, hidup ini, hidup dan mati ini adalah ujian. Ujian untuk apa? Ayyukum ahsanu amala. Bagaimana kita mempunyai kualitas amal yang baik? De'na makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Ayyukum aktsaru amala." Bagaimana kita ini memiliki amal yang banyak? Niga kaminang mega amala'na? Tapi kega amala engka ripapole mancaji amala makessing ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Engka naga amala'ta kaminang makessing, kira-kira makessing. Menurut ukuran, aja' najolo menurut ukuran to panritata, apalagi nabitta, aleta na bawang. Yako aleta bawang, makkedaki, "Ai, madodong mopa je pakkasiakku, madodong mopa je sempajakku, mega mopa sala-sala." Idi'na lagi tu ngikkuru ye. Disseng makkada sala iye, makurang mopa iye, madodong mopa iye. Magi ta de' tau makkuraga untuk padecengiwi, pakessingiwi. Isseng makkada, cocok moga ro bateku takabbere, makanja' niga ro bateku takabbere, makanja' niga ro bateku nia, makanja' niga ro bateku buang nia, makanja' niga ro paringngerakku. Itu yang kita mau capai semua. Yako de' gaga iro, iya nasangnge to matoatta makkadae makkariso alu-alu gamani. Tapi iye Puang Allahu Ta'ala de' gaga napassia-sia amala'na atanna Puang Allahu Ta'ala. Sangadinna engka nawalarengngi. Tapi tentu iyaro denre idi rupa tauwe melo'ki narekko iyaro pakkasiwiatta mancaji pakkasiwiang madeceng. Madecengi pakkasiwiatta, tentu madeceng toi penilaianna. Sebagai siswa, melo'ki makanja nilaitta. Pakessingini aga nanilai gurutta. Iyaro tapakessingi, tapadecengi. Nanilai bacata, pakessingi bacata. Nanilai gurutta ampeta, pakessingi ampeta. Nanilai gurutta kedota, pakessingi kedota. Secara umum makkomotori idi sebagai atanna Puang Allahu Ta'ala. Aga je nanilai Puang Allahu Ta'ala? Aga je nita Puang Allahu Ta'ala? Aga je natangnga Puang Allahu Ta'ala ri idi? Melo nita. Iyaro perlu iya jeppu, oh, iye melo nitangnga Puang Allah Ta'ala, iye melo naukkuru Puang Allah Ta'ala, iye melo nita Puang Allah Ta'ala. Iyenaro perlu ipadecengi idi rupa tauwe. Aja'na namabela jolo. Ina bau menyangkut masalah sempajang. Denre pertama, makessing moga ro, makessing ni kira-kira situju-tuju ni ro, cocok ni ro bateta takabbere, apa nggak mega toto takabbere wita. Allahu Akbar. De'na, anu bawammi. Padahal, yako itangnga ibaca haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duang rupa. Batena ti takabbere naseng Nabitta. Engka pertama, nakkai limanna sejajar dengan bahu. Sinrata sibawa, iye, salengkana. Engka to makkada, nakkai indo limanna, yawana doccilinna. Nah, iyaro masahoro. Nah, sekalipun ada juga pendapat yang lain, tapi desa makkada kege mala pendapat. Allah. Berarti dia naperhatikangngi. Makkeda ko tongeng moga tau ko makkutakabbere. Taperhatikanni gare ko massempajaki, ya, kawan. Ko bawammi atau ko bawammi? Malamma apa ga? Iyaro lagi de nakkatta-kattai, padahal siolo Puang Allahu Ta'ala, melo lagi siolo Pak Bupati, Pak Camat, melo lagi siolo lo bottingnge napakessi-kessingi penampilanna. Melo siolo Pak Bupati napakessingi. Nako mabbicara we kanja petu, iye, iye. Sopan. Tapi ko siolo Puang Allahu Ta'ala, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Amin. De'ga makketta. Idi alena lagi de' napahangi. Napahaga? Coba gare perhatikan. Makanya itu saya, iye parellu jolo ipakessingi jolo. Untuk mendapatkan kualitas ibadah yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena itu yang mau dilihat oleh Allah. Kessinna amala'ta. Pakessingi bacata Fatihah. Kami gaturun wita gutanga tu ko massempajang, Allahu Akbar, sitinajani takabbere, purani takabbere. Pu Imang, Allahu Akbar, monro mopi sembarang. Iya mopa hi. Yanu pura siyatoro, yatoro musi. Weddinni nabaca doa iftitah, de'pa nabacai. Padahal iya narekko iya mi jeppui makkada, aga aturanna sempajangnge, iya narekko takabbere ni Pu Imang, takabbere tonakki. Nasaba makkadai to panritata, nigi-nigi to takabbere, massamat takabbere'na malaika'e, lolongengngi appalang pada appalanna haji mabrure. Kega onroanna malaika'e takabbere, yannarekko lettuni takabbere'na Pu Imang, takabbere toni malaika'e. Yapi de terkadang mega mopa ya. Yurusu. Lettu'ni iftitahna Pu Imang, bacani Fatihah de. Padahal yannarekko bacani Fatihah, bacani panguppu Pu Imang, marengkalingani idi. Mammekko'ni. Jaji narekko bacaki iftitah, na de'pa nalettu iftitah, tammekko'ni. Makkoro nappagguruakki to panritata. Ammekko'ni. Arengkalingani bacana Pu Imang, baca Fatihana, baca panguppu'na. Tapi ini terkadang de'pa Allahu Akbar. Teddengngi appalangnge. Isia-siakangngi appalangnge. Padahal makkadai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkedai, tanra adecengenna agamana seddie rupa tau, tarkuhu ma la ya'nihi. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanra decenna agamana seddie rupa tau, tanra kanja'na pahanna agamana seddie rupa tau, tarkuhu ma la ya'nihi, natettangngi anu sia-siae. Yako engka tau nacapa mopi anu sia-sia mega napapolei, de'pa namakessing, de'pa namadeceng itu agamana. Bettuanna da mega mopi gau sia-sia napapole napugau. Naseng Nabitta ko iye haddese'e melo iye ipahangi, de'pa namakessing batena mappahang agama itu, de'pa namakessing batena mamalarangi agamana Puang Allahu Ta'ala. Nasaba iyaro naseng Nabitta, tanra kessinna, tanra decenna agamana seddi rupa tau, natettangngi anu sia-siae. Yapu idi ai. Mega mopa gau sia-sia. Padahal magai namakkada tanra decenna nasaba de' najeppui makkada sininna wettu engka ripakkeguna ilalenna atuwongetta ri lebo'na iye lino, essu muttamana nappasetta mancaji pakkutanai ri sesena Puang Allahu Ta'ala. De'gaga sitekka pole ri tekkana ajeta, sangadinna nakkutana Puang Allahu Ta'ala. Maga bateta pakkegunai. Umurutta nakkutana maneng Puang Allahu Ta'ala. Jaji narekko napassia-sia wettunna tauwe pugau anu maja, anu sia-sia, de'gaga tumpu'na decenna ri tujunna agamana yare'ga na linona, berarti de'na makessing pahang agamana iyatu tauwe. Pada bangsana, termasuk toni pakkasiwiatta, iya narekko ipoji mopi passia-siai pakkasiwiatta, berarti de'pa namadeceng. Padahal iro melo nanili Puang Allah Ta'ala decenna pakkasiwiatta. Jadi iya selalu mo, perlu selalu iyakkuragai idi rupa tauwe. Pekko carana tingkatkangngi pedecengi. Iyanatu saba'na tuli engkaki magguru, tambai paddissengetta, sarekkoammengngi tattamba toi kessinna decenna pakkasiwiatta. Jangan sampai engkaki matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala sappa iro deceng-deceng engkae pura ripapole, nekkia iro decengnge sia-siami bawang ilolongeng. Nasengngi ogi e, makkada, Bellang linroe, makkaddaru uttu'e, cappu waramparangnge, de'gaga nalolongeng sangadinna tau pile. Aga yaseng tau pile? Tau rogi. De'na salah. Nasaba narampe toi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkadae, "Kam min qaimin laisa lahu min qiyamihi illa ta'bih." Kam min qaimin, siaga egana tau tettong. Tettong maga? Tettong massempajang. Laisa lahu min qiyamihi illa ta'bi, de'gaga nalolongeng sangadinna tekko'mi bawang. Magai? Nasaba de'gaga lise'na sempajanna. Iyaro denre makkada, megangngi gau sia-siae, napapole ilalang sempajang. Nisseng makkada de'pa napala manengngi doa iftitae, baca-baca sempajangnge, na de'na kuragaiwi mapalai. Coba re, tanegare aleta idi masing-masing. Makkada makessing manenni ga bacata, akasena apala'na baca sempajatta. Aja na nijawab, tani maneng aleta. Wa iya doa iftitaku iya, maromo mopa sibali-bali. Iya tahayyakku maromo mopa sibali-bali. Marepe mopi. Ataukah secara umum makkada, "Oh iya je baca korakku iya madodong mopa, pada-pada mana mopi teppunna singnge." Itu yang harus selalu kita, kualitas ibadah, kualitas amal, kualitas pengetahuan yang harus kita selalu update. Kalau bahasa gaul sekarang, harus update ilmu, update pengetahuan. Harus selalu diperbaharui pengetahuan kita. Karena ya, yang namanya orang siacca-accana tauwe, ya kemungkinan de'gaga tau jadi sukku paddissengenna. Makanya iyaro idi rupa tau de' to naweddikki sicapa. Ya, de' weddikki sicapa. Ya, makanya itu untuk mendapatkan kualitas takwa. Ya. Karena itu atqakum yang paling bertakwa, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna akramakum, yang paling mulia. Jadi kemuliaan seseorang itu dilihat daripada ketakwaannya. Bagaimana kadar ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lattu kegani kita level takwata ri sesena Puang Allah Ta'ala. Oh iya, nappi kelas di. Wah, iya anu, matanre-tanre ni, menre ni kelas dua. Yapo iya massempajang mopa bawang. Yang penting massempajang ya. Tettong aroko, suju. Mappammula takabbere lettu bere sallang. Yang penting ya, iya rupa pole. Yako dari segi bacana, gerakanna mega mopa. Sisala. Yapo yanu, makessing ni bacana. Makessing ni bacana, tapi terkadang asal-asal mopi narekko kedoi. Nah. Nako kedoi, yako ruku'i, de'pa nasukku ruku'na, narekko suju, de'pa namakessing batena suju. Apa mega to maddupa-rupa engkani. De'pa napasi ruku bawammi, suju-suju bawammi, tidak sesuai dengan apa. Padahal iro parellu. Yako parellu yaseng yakkanre gurui. Apa itu silaingeng itu massikolana makkanre gurui. Maga itu riolota namega mabbarakka paddissengenna, nasaba makkanre guru mettoi. Yapo idi makkukue matanre sikolana tau-tauwe, tapi terkadang de'gaga barakka'na paddissengenna. Matanre titelna, nasaba magai silaingeng mettoi. Iya riolo tauwe lolongeng paddissengeng, paddissengeng akkanre guru. Lo makkanre guru. Maga bahasana ritellai makkanre guru? Nakkatta-kattai memang. Iyaro anak gurue lao sappai seddie guru. Yapo makkukue anak gurue, gurue lo sappai anak gurue. Ilelluppi nalo massikola, isuropi nalo magguru. Iya to ko magguru toi. Yapo to riolo anak guru metto, idi metto makkattai sappa lo gurue. Toki sappa guru. Dega yaseng sikola, monri mani to sikolae. Balandai mani tiwi sikolae. Balandai mani tiwi iyatu sikolae. Riolo lo mai de situdangammi tauwe siolongi sibawa tau gurunna. Bahkan nabbenniang ri bolana gurue. Begitu pentingna ritellae paddissengeng, bahkan nasomperang. Mallaleng tassiaga belana, tuppu bulu, tuppu bulu, naletoi salo untuk lolongeng ritellae paddissengeng. Nabalukang waramparang, nabalukang mana untuk lolongeng ritellae paddissengeng. Makanya itu jadi ada salah toriolota makkada, ko meloki makkanre guru, makkada, manu, apa, sipasang pa manu bolong. Iya metto masussae, nasaba mage, melo i gurutta missengngi maga attongeng-tongetta untuk melo lolongeng ritellae paddissengeng. Melo missengngi attongeng-tongetta, iyapa makkukae de, meloki macca, tapi de to melo mattongeng-tongeng. Iyanaro nasa to panritata makkada, "Tarjun najata walan taslik masalikaha, inna safinata la tajri alal yabas." Kalian semua itu ingin mendapatkan kedudukan yang tinggi, meloki berhasil, meloki madeceng, meloki makanja, walam taslik masalikaha, nekkia de taulai lalenna. Meloki narekko makessing pakkasiwiatta ri sesena Puang Allahu Ta'ala, tapi lalang iya weddingnge nassabari na makessing pakkasiwiangnge de taulai. Meloki macca, meloki berhasil, meloki sogi, tapi lalang iya engkae pura natarongekki Puang Allahu Ta'ala makkada iya lalannae, de tolai. Inna safinata la tajri alal yabas. Sesungguhnya perahu tidak bisa berlayar di atas daratan. Bettuanna ada, tannia lalanna nola, de nulle lolongengngi narekko tannia lalanna ya yola. Melo mancaji pakkapala, tapi makuttu maddarasa. Melo macca tapi makuttu massikola, anremi natinro. Yarega culemi bawang me newangangi, tappa melo menjadi orang hebat. Bagaimana bisa? Biqadril qaddi tuktasabul ma'ali, faman talabal ulya sahiral layali. Dalam syair itu, di dalam kitab At-Ta'limul Muta'allim. Biqadril qaddi tuktasabul ma'ali, dengan kadar kesungguhanlah seseorang akan memperoleh kedudukan yang tinggi. Meloki madeceng onrotta ri sesena Puang Allahu Ta'ala, tergantung usahata. Pekko carana, pekko bateta untuk pacaweri, tuntu iriona Puang Allahu Ta'ala. Pekko carana meloki napurio Puang Allahu Ta'ala, meloki mancaji tau ripojinna Puang Allahu Ta'ala. Idi lagi, de to melo. De to melo paddeppe aleta ri Puang Allahu Ta'ala. Coba gare idi, yala contoh misalnya dalam kehidupan sehari-hari. Yako engka tau, we, napuji ladda marillau, we. Tapinranga bingkutta. Tapinranga anutta, tapinranga anutta. Tapi yapa na engka lo bolae narekko melo imminreng. Maga taseddi kira-kira ilalang atitta? Iyamitu muangka narekko melo ko minreng. Iyapa muangka narekko engka parellummu. Tapi engka matu parellukku, masaraki, de'gaga maddeppe. Tapi sekalinna alena masara, melo iturungi. Maga kira-kira ko makkiro? Makkomutoro idi ri Puang Allahu Ta'ala. Esso wennengki marellau ri Puang Allahu Ta'ala, tapi, ai, namo melo narruku sujud, de'to melo, iparentaing kada aja mupugau iye, harang ini, ha, de'. Tapi tette inapugau, pekko carana meloki nawereng Puang Allahu Ta'ala. Meloki madeceng, makanja onrotta ri yolona Puang Allahu Ta'ala. Tapi iya mettomi, massempajaki lagi, iyami mappitto-pitto, iyami maringang-ringangnge. Denre de' tau melo pakanjaki bacata, de' tau melo pakanjaki gerakatta. Tapi meloki makessing madeceng kedudukatta ri yolona Puang Allahu Ta'ala. Meloki mancaji to naripuriona Puang Allahu Ta'ala. Pekko carana meloki napurio Puang Allahu Ta'ala. Biqadril qaddi tuktasabul ma'ali, faman talabal ulya sahiral layali. Nigi-nigi to melo makkelori onrong matanrewe, sahiral layali, taroi maddoja ri wennie. Tanranna attongeng-tongenna seddi rupa tau, yannarekko naddojangengngi, Ri wettunna pada matinro tauwe, moto'i maddoja. Aga naddojangeng? Maddojai karena betul-betul melo lolongengngi iyaro. Biasana massikolaki, melo ulang tu yaddojai. Yaddojai we. Motoki tangnga benni, massempajang tahajud, ninappa to mau mabbaca magguru. Iya makkukkoe anana'e, nde'naga. Mega mo maddoja, maddojami ma-HP, maccule, maggame. Lettu tangnga benni. Gangkanna kesiangan. Mega. Yako orang dewasa mega sama maddoja, tapi aga naddojai? Maddoja manontong, apalagi ko paggolo. Ai, degaga. Yako makkada jam 3 subuh, pokona. De napa jadi narekko de nalattu paggolo itu kan, nasaba napoji metto paggolo e. Iyaro napoji maddomengnge, namo lattu subuh. Iyako nataggulo naruntui maddomeng, hai. Degaga. Mage, nasaba napoji mettoi. Makanya itulah sebenarnya yang perlu kita bawa ke dalam kehidupan kita sehari-hari. Itiwi iyaro. Makanya ada ulama kita yang menerapkan sistem mahabbah. Dalam segala bentuk ibadah itu harus disertai dengan mahabbah, artinya kecintaan, pappuji. Sininna gau'e, sininna amala'e, musti nasibawai pappuji. Yannarekko de'to nasibawai, nammompo pappuji ri tujunna seddi amala, makurang mopi tu amala'ta. Yannarekko ipojini, pasti maksimal usaha kita. Yako ipojini massempajangnge, ai de'na jetu. De'pa narapi wettunna na maringngerangki. Yako ipojiwi lo mabbere jamae, namo pekko belana, maringang toi sedding. Namo pekko sussana, namo bosi-bosi. Nasaba ipoji mettoni. Yako ipoji mangngajie, namo pekkote-kota pole ri jama-jamatta, yako de'pa tapura mangngaji, de'to na makanja isa dipappinadingi nasaba engkai pappojie. Iyana to poji, to napoji mappelo. Ais. Magaji batena. Majana sedding ko de mappelo. Yako loi pinra narapini matu salo. Naricempa, wai ko allupai pelokku. Terpaksa lisu jolo mala pelokna. Kalamanna napaleppa benena, na ko jolo. Tajang jolo, meka lo lisu mala pelokku. Onro, batena mappuji. Jadi biasanya ko engka tau makkeda, perlu dipertanyakan, sebenarnya mana yang kamu lebih cinta, rokokmu atau istrimu? Sampai-sampai banyak, hai, lebih baik putus cinta daripada putus rokok. Wah, dega. Lebbi mui naseng massarangi beneku, na iya massarangi pelokku. Hei, bahaya, Pak. Maka itu karena pappujinna. Iya anak-anake, anak sikolae, namo pekko batemu magai, yennarekko napuji mettoni ha monroi pesantrengnge, namo maddempanja makkeda, namo maddempareng massu, namo mubalo-balori esso wenni, de'to namelo salai, de' namelo paja, de' namelo lisu. Yako mappuji memanni. Yako mappuji memanni. De'tu namelo lisu bolana. Lisu no, libur ko. Waktunya pulang. Tapi na karena pappujinna memang monro pesantrengnge, monro, de'tu namelo lisu. Lebbirengngi iya monro daripada lisu ka de'tu ga kujama. Tapi iyaro sitangnga-tangngae, de'pa narapi wettunna, kadepanna jero narapi si wettu ki lisu. Iye tauwe narekko napoji mettoi maggalungnge, paggalungnge, irita batena, de'pa tu namompo matanna essoe, labani. Kalamanna de' namassempajang subuh. Ya, mega. Apa magi makkadaan, de'pa na nappai mangaji radioe, murung memani dompenna. Natajami bawa, nappaki idi massu pole ri masigi'e, labani tu. Sitinro dompenna. Yapa nalisu, yako issai. Iya mega, bahkan Iya ko kampokki ame-amega, maddompe tangnga benni. Kalamanna nabbenniang. Patena ya assapparanna ri tellae atutungeng. Padahal ri tellae atutungeng waramparang isale maneng mua. Iyatu namakkada Nabitta, tellu maladde napoji, apa, tellu nakkuragai rupa tauwe ri lebbo'na iye lino. Dua kaminang napoji, tapi iye duawe caccai. Seddi kaminang nacacca, tapi iye mi seddi cacca pojiwi. Kegaro? Nasa Nabitta, pertama, kaminang napoji rupa tauwe iyanaritu waramparang. Maga batena tauwe makkuraga lolongengngi talai waramparang, makkoni dari ita-ita mani bawang. Engka je tau matoani, ai, doroni maganya. Mapeddi lennu tu na, namo nulle tottongnge tenre toni, tapi, wah, de napaja. Iya mopa noro makkalo, makkololo ko dare'na ko galunna. Iyako engka mui pakkasiwiangnge, engka mui sempayangnge, engka mui ibadae, de' to namarigaga. Tapi iyako de' toni gaga pakkasiwiang, de' toni gaga, iyami ro bawang waramparangnge simata ilellung, ai de' gaga je murusi anukku galukku. Tuli malasani, tuli moparo napikkiriki, galukku je galukku. Padahal nasale maneng moi ro galunna. Iya mopa ro galunna, bahkan madodonni siaga mo egana anakna, siaga eppa anakna oroane, de' gaga melo naleppasi kada, iko nak, jamani ko galungnge. Iyako engka pale taisa-taisanna malenga sukkuruna tu. Alena mopa melo jamai. Mega to koro kan? Weddinni istirahat, istirahat pakessingi pakkasiwianna ri sesena Puang Allahu Ta'ala, tapi ele moparo waramparanna simata nakkuragai. Padahal yennarekko makkareso ya, de' na siaga nanre. Tapi oi, mahetto mopa galunna nala. De' meleppessangngi. Pappojinna ritellai jama-jamang. Tapi coba garekko ikitiwi ri sesalai pakkasiwiang we kessinna. Makanya inorna ada ulama kita yang menerapkan itu tasawuf namanya, apa namanya, tarekat, tarekat mahabbah. Pappuji, bagaimana caranya kita menerapkan itu sistem kecintaan terhadap amal ibadah. Nah, inilah jadi sebagai inti yang perlu kita tanamkan dalam kehidupan kita sebagai pelajaran yang pokok pada kita malam hari ini, bagaimana kita menanamkan kecintaan kita terhadap ibadah dan bagaimana kita meningkatkan kualitas. Akkuragaki, pekko cana, tarekeng-rekeng, tatangnga-tangnga iro pakkasiwiatta ro. Pakkasiwiatta makkada, oh, iye mopa iya kekurangakku, iya mopa iya anukku. Berusaha. Lobe tiwitanwi. Narapi mettoni ga wettunna. Apa engka to biasa tu masigi, lawi. Engka metto wettu nataroangngi anunna. Iya, betul. Engka biasa masigi, engka metto wettu nataroangngi, akasenna mi'na. Terutama iyaro ko majjuma. Biasa engka lolongeng makkorong. Iyako narapini, nataro metto wettu 15 menit atau 20 menit. Iyana narapi 20 menit, na depa mupaja makkatobbae, mate silalona. Bahkan engka belna moni, tit, mate. Iyako katobba maka de nawedding. Iyako nulle ceramah wedding mua. Apa iyaro katobbae parellu. Jaji iyaro pengurus masigie aja lalo ki gaga tari makkoro. Iyako melo ki yang sopan-sopan, mega metto ko masigi nataro yoki. Noki yukoro rianne maka dia kalau bisa khutbah minimal apa namanya, antara 15 sampai 20 menit. Itu lebih sopan. Daripada ko makkero de nawedding. Ya, de nawedding. Bahkan pada ko massempajang, nigi-nigi tau niat massuri sempajang ri wettunna mattanganna massempajang, batal sempajanna. Nah, iyaro katobbae termasuk bagian daripada ibadah, kewajiban. Bahkan narekeng to panritata iro katobbae termasuk dua rakaat sempajang. Nah, terkadang mega tau iyaro ko makkatobbani, ai, etta topa. Mannawa-nawani napaji pakkatobbae. Iya, perlu diperhatikan idi, iya, apalagi ada yang anu. Makanya itu kualitas ibadah kita perlu anu, aja lalo. Tapangka mau penna we. Mapi yo dia napaji mannawa-nawaki massuriwi pakkasiwiangnge, berarti batalni pakkasiwiatta. Namuni de gaga makadani, tapi hati-hatiki. Aja kammana massurini taddengi. Ya, tadi appalanna, apalagi dia nue parellu ianu ero. Nah, kemudian termasuk juga wita yang mau saya perhatikan, Banyak yang saya perhatikan di masjid-masjid. Iyaro narekko massikkiriki, iyaro idi yakini makkada, kecuali memang iyaro ri sesena tau engka de nayakini makkada, de nawedding tauwe massikkiri, apa namanya, sikkiri berjamaah. Ah, wedding jaji de namassikkiri alena. Tapi narekko dianggap makkada berzikir secara berjamaah itu boleh, dan harus dilakukan, acciokki massikkiri. Aja to mammekko bawammi. Di? Tapala maneng moga je iyaro sikkiri pura sempajang. Tapala maneng niga? Orane makkunrai. Aja makkada makkunrai ka detto na de wedding massu sorai. Tapi acciokki. Yang saya perhatikan mega de namaccio. Makanya di sini, kalau saya giliran saya di sini, anak-anak saya sampaikan, yako massikkiriki na massama-samaki. Itu ada dasarnya. Kata sahabat, bahwa saya tahu berakhirnya salat Nabi ketika ramainya suara takbir dikumandangkan, agar Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya. Kalau ramai, tidak mungkin makkada ramai tau takbir yako siddimi tau. Kan? Logikanya begitu. Tidak mungkin ramai orang bertakbir kalau siddimi. Berarti megaro. Megaro, berarti pada mattakabbere i sabai. Jaji ero, aga gunana to? Supaya diapalai maccio, yako de to maccio, de se makkada mapalaga, dega mulolongang. Silengang itu appalanna narekko marengkalinga bawammi daripada mabbaca tokki. Jadi itu tadi al ajru ala qadri masyakkah. Pahala itu tergantung daripada sukarnya. Ya. Kega kira-kira lebih magampang, lebih masussa narekko baca laleng ati mina iya narekko mabbaca tokki nasaba lila. Padahal seluruh anggota tubuh kita ini akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati ini akan ditanya apa yang dilakukan, lidah ini akan ditanya apa yang dilakukan, mata ini akan ditanya apa yang dilakukan. Jadi, yako mangngajiki, yapala yusse, yapala, tapi marsaro lebbi narekko irita toi. Nasaba magai, mega lanro aleta makkeguna, makkeguna matatta, ipakkeguna ri lapuri Puang Allah Ta'ala mite akorangnge. Ipakkeguna lilata, metteri iro baca akorangnge. Ipakkeguna tu atitta. Maserro lebbi iye narekko sininna lanro aleta ipakkeguna maneng. Nah, itu denre makkada, aja to makkamala amala sia-sia. Narekko engka kesempatan wedding ipakkeguna untuk pamegai amalata, pogau maneng. Bangsana ro tadi. Yako massikkiri, assikkiri ki. Assikkiri tokki. Makanja sanre ko artinya madodong suarai. Tapi yako ipakkeguna to iyaro suarata, warengkalinga gangkanna maccio maneng pada tauwe, namo de to de nissengi maccio to, kamu matu maccio na maccio na bawa, maccani, napalani, nissettoni. Nissettoni. Daripada maro bawang maki mamakko, mengkalingi tajami bawang. Iyaro lagi, iyapa narapi, subhanallah, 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 subhanallah. Aga bettuanna subhanallah, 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 subhanallah. Dega bettuanna, iyaro magasero kessing iyaro bacae, narekko situru i bacae sibawa atie. Nalappai lila, nattorangngi ati, nagaukangngi lanro ale. Itu masero lebbi pakkasiwiangro. Makkeguna maneng iya tellue. Pada mi sempajangnge, iyaro sempajangnge, iya makanya sisempajangnge, narekko massempajangngi atitta, massempajangngi aga sennae, makessing bacana, jadi situru iro bacae, gau'e, sibawa atie. Wettutta massempajang, yako massempajang maki bawa watakkalemi ba massempajang, de'gaga bacana, de'gaga atinna, de' nassempajang atinna. Kira-kira maga kualitasna ero sempajangnge. Idi dah bawa. Nah, jadi itu sebagai inti daripada ceramah saya kali ini. Pada loki mai na ipakessingi iro pakkasiwiatta. Pada loki mai na ipatarompo iro ilalang atitta pappojie ri tujunna pakkasiwiangnge. Narekko situru'ni iro, ya, situru iro pappojie sibawa makessi, mappoji toni na makessi toni pakkasiwiang, insya Allah kita akan mendapatkan kedudukan Ya, kedudukan orang-orang yang paling bertakwa, itulah ketaatan kita yang paling bagus, itulah amal kita yang paling bagus. Kita akan mendapatkan, insya Allah, kedudukan orang yang bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ko ero makessing. Jadi, de' pada tu makkeda yasai to kaminang macca, to ko matanre sikolana. Mega tau riolo paggalummi, tapi mega karama. Iyantu saba'na biasa narampe anre gurutta makkeda, aga tasawufna anre gurutta Ambo Dalle. Yasengnge tasawuf itu tarekat, ada tasawuf akhlaki istilahnya, ada tasawuf i'tiqadi, ada tasawuf a'mali. Tasawuf itu ada tiga macam. Tasawuf, apa namanya? Tasawuf a'mali, tasawuf i'tiqadi, dan tasawuf a'mali. Tasawuf i'tiqadi itu keyakinan, paham. Paham. Jadi mega tu tau engka pahanna, paham moganni. Aga tonga-tonganna sempajangnge, aga sempajang iro. Paham iro. Niga asa tonga-tongammu, niga iko tonga-tongammu. Itu apa namanya? Tasawuf i'tiqadi istilahnya. Ada yang namanya tasawuf a'mali. Amala. Wirid, perbanyak wirid. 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 Wirid ini, kalau mau ini salawat sebuah, zikir la ilaha illallah sekian kali, 40.000 kali, 1 juta, 70.000 kali, 70 kali. Itu namanya tasawuf a'mali. Dengan memperbanyak amal, dengan banyak amal sehingga Allah meridai kita. Nah, itu tadi i'tiqadi. Kemudian ada yang namanya tasawuf akhlaki, akhlak ampe, pakessingi ampewe. Pakessingi ampewe. Bagaimana kita berakhlak terhadap sesama makhluk, bahkan terhadap binatang kecil apapun, sehingga itu Allah meridai kita. Nah, bahkan sesama manusia. Kalau anre gurutta biasa narampe gurutta, ya biasa macam makan, iya tu gurutta napasiakko maneng iya tellue. Napasianu maneng iya tellue. Engka tau dominan pahanna mi bawang, tapi de' makurang amala'na. Makurang amala'na. Makurang to ampena, de' najampangi ampe, yang penting amala mi bawang. Ya ko gurutta, de'. Itu akhlak, amal, dan i'tiqadi yang perlu. Yang perlu di, apa namanya, digenjot di dalam diri kita. Kemudian intinna tasawuf e tellu. Nah, itu membersihkan diri, mengisi, baru kita mendapatkan kedudukan yang baik di sisi Allah. Ipaccingi jolo alewe, nappa iliseri. Ipaccingi jolo attaro-tarongnge, nappa iliseri. Yako talliseni, nappa wedding madeceng. Jaji, mega terkadang engka mopi macaripae, tapi naliserini. Ya masero kessing, nasa to panrita pattasuppe, paccingi, nappa muliseri. Paccingi nappa muliseri. Iyaro anu majae, sellei sibawa ampe madeceng. Insya Allah, engkai mancaji jernih, engkai mancaji malebbi, engkai mancaji makanja. Sining umma sallam malebbi engka hadir, nulle makkone urape paletturakki. Nasaba termasuk, apa namanya, kebetulan juga materi saya bagi anak-anak sekarang ini adalah memperbanyak amal. Memperbanyak amal untuk materi di dalam kitab Riyadus Shalihin. Bagaimana kita memperbanyak amal. Makanya, panguppuku denre makkada, "Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin." Bersegeralah dalam ampunan Allah. Artinya, bersegeralah untuk memperbanyak kebaikan, termasuk istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu materi kita, anak-anak. Nah, di dalam kitab Riyadus Shalihin membahas tentang bagaimana kita bersegera melakukan kebaikan, termasuk istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira inilah yang bisa saya sampaikan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.